Éasop a tháinig go hÉireann. An phrog agus an bhó. A gháil trí bhearn an luchte, do chuir an bhó a cos ar áitin ar a phroganna óga, agus chatal si ar cheannacha, agus bharigh si é. Tháinig máthair na bhroganna óga a bhaile. Cad a bharigh mhór na thar? Ar siise leis an gcuideile acu. Ar siad. An canna bhí go bhóg á bhaca mar líam. Tháinig sé agus chuir sé chus ar an thar, agus bharigh sé é. An ra sé chomh mór sa. Ar siise á líana féin le gaoth agus á hat féin suas. Ar siad. An bhóg go mór é ná san. An ra sé chomh mór sa. Ar siise agus de thuaisí tuile gaotha isteach. Ar siad. Tá mefaigh sú glísteach go dó, ní bheifeá chomh mór leisú. An ra sé chomh mór sa. Ar siise agus de thuaisí tuile gaotha isteach. Thuaisí an nomad an chuí isteach an nuair sin agus do scuiltíorthaí agus hit an tanam aistí. An múine. Ná bíse suas is an ús le daoine atá níos mó agus níos saibhre ná tú féin, nó scuiltí gurt. Níl an gostal agad chuige agus is samhlaigh go bheith ar an magafút. Déirfar gur a rith in díag na nuaisle a bheith tú. Déanfar éagóir ort féin, bris for thu, scuiltí gurt, an son ní bheith trú a híos ná thuastaid.